Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 7 Avril. Nou demar avek bann gran tit. Prezidan Ramkalawan in al rann en vizit bann travayer Minister Lasante ozordi alokazyon zot lazournen, e pour sa lokazyon, Minis Lasante in remersi zot pour zot devouman. E Spiker Lasanble Nasyonal e le de dirizan dan Lasanble in eksprim lapresyasyon pour travay ki tou travayer lasante i fer, sirtou pandan sa letan pandemi COVID-19. Parti United Seychelles in adres plizyer size dan konferans lapres ki in fer ozordi. Sef Egzekitif SBC in rezet de deklarasyon ki de dirizan dan sa parti in fer bomaten konsernan rezon akoz ki SBC pa'n pas zot konferans lapres lo Paradise FM. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Prezidan Wavel Ramkalawan e Minis pour Lasante Peggy Vidot in remersye e eksprim zot lapresyasyon pour tou bann travayer lasante ki zot dir pe travay dir pour donn piblik sa swen ki zot bezwen. En latas ki zot dir pa fasil, sirtou prenan kont sitiasyon pandemi COVID-19 ki pe afekte nou en kantite. Prezidan Ramkalawan ti al fer en vizit kot Lopital Sesel ozordi pour onor bann travayer lasante alokazyon Lazournen Mondyal Lasante, ki osi lazournen bann travayer lasante. Prezidan ti osi al vizit serten landrwa kot lopital pour vwar ki mannyer pour kapab amelyor zot sitiasyon. Nou pou vin lo sa reportaz en pti pe pli taler. E Lasanble Nasyonal in osi eksprim lapresyasyon e sipor pour tou dimoun ki travay dan domenn lasante alokazyon Lazournen Mondyal pour Travayer Lasante. Spiker Roger Mancienne in dir ki menm Lasanble i zwenn avek lezot konpatriyot pour ankouraz bann dokter, ners, lezot zofisye lasante e tou bann ki asiste e travay a zot kote, e sa i enkli bann etranze. Spiker in azoute ki sa lannen i enn kot tou dimoun i dwa en remersiman spesyal tou bann ki lo fron batay pour lasante, notaman bann ki dan kanpanny kont pandemi COVID. Rezilta zot travay i nou lasante. Zot sikse se ki nou nasyon pe tenir kont COVID e nou war nou pe refer nou lekonomi e retourn ver nou lavi normal. Mon demande ki nou annan konfyans dan nou profesyonnel lasante, ki nou pa fer zot travay pli difisil ki i ete, me ki nou swiv zot konsey e fer sa ki nou, nou devret fer pour nou lasante. Apard bann travayer formel dan sekter lasante, i osi lokazyon pour salye tou bann dimoun ki dan zot fanmir e zot kominote, zot pran sa devwar pour vey lo lasante lezot, lo zot zanfan, zot vye paran e bann ki pli vilnerab. Vey lo lasante lezot i demann konpasyon ek lanmour. Tou bann ki fer sa, i fer sa kontribisyon ki zot pe ganny apele pour fer, pour anmenn lazistis dan lasante. Annou osi fer nou devwar pour fer sa ki nou kapab, pour siport zot, pour apresye zot, e nou osi nou ava anmenn nou kontribisyon pour lazistis dan lasante. E le de dirizan dan Lasanble Nasyonal in zot osi, lo zot prop non e non bann manm, eksprim sipor pour bann travayer lasante. Si i annan en moman kot nou bezwen montre nou sipor, nou lapresyasyon, me osi en tre gran lanmour, si ou kapab dir sa, pour en group dimoun ki devoue zot letan pour pa zis protez nou, me pour tret nou. E si zanmen i annan en moman pli difisil ki sa enn, kot nou'n vwar rezilyans, konpasyon e kapasite nou bann dimoun ki travay dan lasante, nou bann profesyonnel e tou dimoun ki travay akote zot, ki siport zot, se pandan sa letan COVID-19. Mon krwar i enportan konman Lasanble, konman manm, e lo mon kote latab, mon eksprim sa gran lapresyasyon ki nou annan, e donn zot langazman, nou sipor kontinyel pour fer sir ki zot travay i annan en rekonpans, e ki nou tou, tre byento, dan nou pei, nou a kapab repran nou lavi dan en fason en pe pli normal. e ki selman nou pa pou zanmen bliy sa sakrifis e sa devouman travay ki zot in fer. Mon krwar i enportan pour nou osi, lo sa kote latab, pour reasir tou bann travayer lasante ki ozordi nou solider avek zot, nou siport zot e nou pou toultan la a zot kote. Mersi pour zot travay eksepsyonnel, sirtou dan sa dernyen lannen. Me nou pa bliye ki sa dernyen lannen in zis en lannen eksepsyonnel. Me bann dimoun ki nou pe rekonnet ozordi, zot servis i la toulezour, tou le lannen, COVID ou pa COVID. E fodre pa nou bliy sa, e nou lo sa kote latab, nou ti a kontan sezi sa lokazyon ozordi pour dir ki nou avek zot dan bann bon moman ek dan bann move moman, e nou pou toultan la. E dan son travay ozordi, Lasanble Nasyonal bomaten in fer bann diskisyon lo en bidze 150.1 milyon roupi pour Lazans Transpor lo Later, e sa in ganny aprouve. Dan son bann remark devan Lasanble, Minis ki responsab pour transpor, Anthony Derjacques, e Sef Egzekitif SLTA, Parinda Herath, in fer remarke ki i annan en rediksyon sibstansyel dan bidze SLTA konpare avek sa de dernyen lannen. Se Minis responsab pour transpor, Anthony Derjacques, ki ti fer lentrodiksyon sa sesyon deba lo bidze pour Lazans Transpor lo Later, SLTA. Minis Derjacques in dir ki plizyer proze pa'n kapab konplete lannen pase akoz pandemi COVID-19, pou napa okenn nouvo proze mazer ki pou inisye e ki SLTA pou kontinyen avek bann ki'n deza komanse. Minis Derjacques in dir i swete ki sitiasyon finansyer a amelyore e ler i annan revi bidzeter ver milye lannen, zot a kapab ganny ankor larzan. Mon le remind zot ki an Desanm 2019, sa bidze pour SLTA ti 211 milyon 162, e sa ti ganny redwir akoz Sesel in pas dan sa pandemic COVID, e i ti ganny redwir pour vin 185 664 milyon. Savedir en rediksyon serye dan komansman lannen 2020. E la, in ganny redwir ankor par 35 milyon 424 mil roupi pour vin 150 milyon 166 mil roupi. Bann manm apre ti demann leklersisman. Ou aksyon ki ou minister i pran ler en owner, malgre tou negosyasyon, i pa oule donn ou wayleave pour fer, par egzanp, en proze semen ki pou deservi lakominote. Lo wayleave, nou pe sizere trwa minister i a vin ansanm pour nou kapab add tou nou resours ansanm, kot bann propriyeter ki pa oule fasilman negosye, pour nou gete ki mannyer nou kapab negosye vreman avek li. Akoz enn, land use i bezwen vin ladan, akoz en kantite zot i demann exchange of land, e i annan par egzanp kot sa third lane airport, i annan enn bann propriyeter ki anvi exchange of land. I annan par egzanp ki demann pour fer en pti miray pour li, ouswa en lateras. Savedir sa osi nou pou bezwen finans dan nou kote pour nou gete ki mannyer nou kapab finance. Ler nou pran en pti bout later, nou pe ed sa propriyeter pour en keksoz, e preske toultan i en lateras ouswa en fence pour fence li off from the main road. Apre trwa, nou pou bezwen finans lo bann ki pe negosye for lo en konpansasyon, pour nou sey fer sir ki i pa vreman en market value, be en pti konpansasyon. Market value, be en pti konpansasyon. Ziska prezan, zanmen gouvernman, CEO i dir mwan, zanmen in servi sa zouti legal ki la. E sa i en zouti final ki kapab ganny servi, selman i pa fasil servi li akoz listwar land acquisition. SLTA, mon pe demann sa kestyon la, akoz zot pou kontinyen procure from overseas. Ki posibilite ki bann Seselwa i vin en pe pli konpetitiv dan sa domenn, ki larzan i reste isi, olye ki nou war nou larzan pe al Sid Afrik ou ayer? Sa i pou touzour en issue, vi ki tou keksoz nou enporte. So natirelman, en firm overseas pou annan lavantaz lo en lakonpannyen Sesel, akoz sa lakonpannyen Sesel, ler i pe order, i pe order, i pe met en markup lo la. Apre i pe vann ek sa minister. So bokou fwa nou war, nou might as well procure li direk deor, ki ou cut sa bann middlemen, e ler la, ou annan plis, ou annan less cost on the budget. So i pou tou depan kalite aktivite, oubyen kalite servis, oubyen kalite materyo ki ou pe enporte. Lasanble Nasyonal ti osi aprouv bidze pour Komisyon Transpor lo Later pour en sonm 12.4 milyon roupi e zot ti osi aprouv bidze Ladministrasyon Sekirite Maritim pour en sonm 11.2 milyon roupi. E sesyon Lasanble Nasyonal ki fek terminen pa tro lontan, in osi aprouv bidze pour Minister Finans, Planifikasyon Ekonomik ek Komers. E pandan sesyon ki ti fini tar yer swar osi, Lasanble Nasyonal ti osi aprouv bidze de lezot antite, sa i bidze pour Departman Transpor lo Later e Departman Lavyasyon Sivil, Por ek Lamarin. Toulede bidze ti ganny prezante par Minis pour Transpor, Msye Anthony Derjacques. Bidze pour Departman Lavyasyon Sivil, Por e Lamarin i en sonm 3.6 milyon roupi. Letan i ti prezant sa bidze, Minis pour Transpor, Anthony Derjacques, ti dir ki sa bidze i enn ki tre pti pour en departman ki kouver trwa portfolyo. Bidze sa departman, anefe, in ogmante par 1.2 milyon roupi akoz serten pos ki sa departman in kree e ranpli, e akoz bord ki fer lanket dan bann aksidan maritim i pe aprezan ganny kouver anba bidze sa departman. Pandan deba, in annan plizyer size ki'n monte, tel ki rol Lotorite Avyasyon Sivil Sesel e lenportans pour prezerv souvrennte e byen stratezik, letan i annan bann pei etranze ki montre lentere pour envesti dan devlopman por e airport. Zisteman, lo size lagrandisman airport, Minis Derjacques in dir ki an se moman in annan de konsep ki Lotorite Avyasyon Sivil Sesel pe konsidere e ki annan sa posibilite finansman ki deza la. Management in fini anvoy mwan zot concept. I pa concept sa premye, 2 an pase pour fer second runway. Akoz sa, ou pe regard apepre 250 milyon dolar, e nou bezwen deside konman en gouvernman si vreman nou bezwen al depans anefe 3 bilyon roupi pour nou fer sa proze 2 an pase ki ti ganny conceived by the other government. So mon management in fini anvoy son concept of sa ki li ti ava kontan. Yer, nouvo board in anvoy pour li, savedir mon annan toulede. Ki mannyer nou pou fund sa bann renovasyon? The concept management, zot annan ase internally avek commercial loans internally within the country pour zot kapab renovate and extend the international airport. The concept board, menm parey, ki zot vwar ki SCAA i kapab fund it avek son savings ki annan e atraver en commercial loan within the jurisdiction of Seychelles. E pli boner yer, Lasanble ti aprouv bidze pour Departman Transpor lo Later ki en sonm 9.4 milyon roupi. Parmi bann kestyon ki manm ti demande ti privatizasyon transpor piblik lo semen segonder, en kestyon ki manm elekte pour distrik Grand Anse Mahé ti demande. Minis Derjacques ti dir ki in konmans diskit sa size avek bann operater prive. Progranm gouvernman i baze osi lo liberaliz servis, e sa i enkli transportasyon, e pour donn marse lib son plas dan grandi nou lekonomi. E i form parti sa polisi moving forward ki nou pou reget, akoz ti'n deza konmanse oparavan, pour nou reget e pour ede ki bann operater i kapab ofer sa servis ki lo bann secondary roads, kot SPTC pa kapab arive. Nou'n diskit longman avek detrwa operater, E mon'n menm demann zot pour vin avek en pilot project, e zot ankor pe travay lo la. E mon anvi gete an realite, an pratik, ki mannyer sa i kapab arive. Selman ki mon'n vwar, mon'n war ki i annan, zot ankor bann endividi, zot pa ankor vin ansanm, zot pa ankor met kapital ansanm, zot pa ankor fer en gran proze ansanm pour zot kapab pran sa bann larout dan en fason ase serye, dan plas annan en transportasyon pour enn de semen. Mon ti anvi get li dan en fason bokou pli serye, ki zot vin ansanm e zot ofer en servis, met en proze devan mwan pour ofer sa servis. Mon'n diskit avek zot e mon ankor pe atann. Mon'n donn zot en pe advice e mon'n dir zot al koz ek en accountant, al rod en avoka ki mannyer pour aranz zot e apre come back. Bidze pour tou le de antite ti ganny aprouve. Nou retourn lo size Lazournen Mondyal Lasante, ki osi Lazournen bann Travayer Lasante. Prezidan Wavel Ramkalawan e Minis pour Lasante, Peggy Vidot, in remersye, eksprim zot lapresyasyon pour tou bann travayer lasante ki zot dir pe travay dir pour donn piblik sa swen ki zot bezwen. En latas ki zot dir pa fasil, sirtou prenan kont sitiasyon pandemi COVID-19 ki pe afekte nou en kantite. E Prezidan Ramkalawan ti al fer en vizit kot Lopital Sesel ozordi pour oner sa bann travayer lasante. Prezidan ti osi al vizit serten landrwa kot lopital pour vwar ki mannyer pour kapab amelyor zot sitiasyon. Se Minis pour Lasante, Peggy Vidot, ki ti akeyir Prezidan Ramkalawan letan i ti ariv kot batiman Trwa Rouz kot lopital bomaten. Bann manm konsey ladministrasyon sa minister ti osi la pour akeyir li. E en pe lezot travayer, sirtou bann dan seksyon ladministrasyon, vi ki lezot ti okipe avek pasyan dan lopital li menm e bann klinik. A lokazyon Lazournen bann Travayer Lasante ozordi, Minis pour Lasante in remersye zot pour travay ki zot pe fer, menm dan bann kondisyon parfwa difisil ki bann defi i anmennen parey pandemi COVID-19. Thank you to all health workers who are generously expending precious personal time and energy to prevent not just COVID-19, but also all other diseases from taking their toll on our population. Numerous are those working in the COVID-19 specific services, but innumerable are those who are working tirelessly to keep all the other services running. As we vaccinate our people with success against COVID-19, we realize instantaneously that the best vaccine against other illnesses is no other than healthy lifestyle. The environment where we live, work and play, the environment where our family and community find physical and psychological safety and security is the best lifelong insurance we have against illnesses. If we do our part to strengthen the safety, security, and sanctity of that environment, our healthcare workers will have less to do in the health centres and hospitals. Pour ede siport bann travayer lasante, Minis Lasante in demann piblik an zeneral pour pran mezir kont COVID-19 pour promouvwar vaksinasyon e en fason viv an bonn sante. Vizit Prezidan kot lopital ozordi ti pour onor bann travayer lasante. I ti enterakte avek bann ki ti la e osi remersye e felisit bann travayer lasante an zeneral pour zot devouman anver zot travay. Prezidan ti osi zwenn trwa travayer lasante ki'n fer 45 an e plis dan servis, sa ti dan en rankont separe. Miss Malsi Tabara in travay avek Minister Lasante pour 50 an, Marie-Ange Michel 49 an e Isabelle Joubert 45 an. Apre sa rankont kot batiman Trwa Rouz, Prezidan Ramkalawan ti al vizit stor santral kot latizann i ganny stoke zis akote. E la challenges i kler, e sa nou ava koze avek Minister Lasante. I kler ki nou pou bezwen idantifye en nouvo teren kot nou ava kapab fer en store modern. Pour ki, parski la, letan ou antre, ou war ki en forklift pa kapab pase, zot bezwen monte pour tir latizann anler e konmsi i en pe ankonbre. E donk, sa i en priyorite ki definitivman nou pou diskite e nou ava pran en desizyon pour idantifye sa teren e apre sa pour fer en nouvo central stores pour latizann. Ki ava osi annan son bout kot, parski i annan serten latizann ki ou bezwen gard en serten tanperatir, ki ava enkli ladan. E lanmenm obor kot Pye Tamaren, kot bokou transpor, enkli lanbilans in stasyonnen, i landrwa kot bann drayver i baze, Prezidan ti al vizit laba pour vwar zot lanvironnman travay. Mon'n enpresyonnen avek sa ki mon'n war, ki tou travay, tou transpor Minister Lasante i ganny monitored. Zot konnen egzakteman kote bann transpor i ete, ki lavites i pe fer, me definitivman i annan bokou challenge. Zot landrwa li menm li, i en challenge. Letan ou pe travay sa bann long shift, i pou bezwen annan en landrwa kot zot repoze. Sa nou bezwen adrese. E dezyenmman, lo kestyon transpor. Parski bann transpor i roule menm tou lazournen e aprann ki parfwa en transpor i kapab roul plis ki 400 kilomet par zour. Alor son lavi i pa vin sa degre long. So, an gro, se pour dir mersi, me dezyenmman osi pour ekout bann challenges e letan nou war bann challenges, en gouvernman i la pour li sey rod bann solisyon. Alafen son vizit, Prezidan ti reafirm langazman son gouvernman pour anmenn servis lasante piblik lo sa nivo ki piblik pe ekspekte. Letan nou pe koz avek management lopital, nou pe koz lo posibilite ki en pe desito, nou ava asize, nou ava regard sistenm lasante e ki mannyer nou pou improve li pour ki nou kapab donn en meyer servis e Seselwa alor i ava reganny en gran konfyans dan son sistenm lasante. Nou kontinyen avek nouvel. Parti United Seychelles in adres plizyer size dan konferans lapres ki in fer ozordi. United Seychelles i dir ki zot reste angaze pour kontinyen donn piblik lenformasyon lo sa ki pe pase dan pei. Parmi bann size ki zot in koz lo la, se reouvertir pei, sitiasyon pandemik COVID-19, later ki parti US i annan, Dedicated Fund, parmi lezot ankor. Lo size Dedicated Fund, progranm ki ofer lasistans bann zanfan kot lekol, dirizan United Seychelles in eksprim konsern an dizan ki okenn zanfan pa devret pe al lekol san omwen ganny en goute. E la, sa parti in dir ki i pe fer langazman avek Minister Ledikasyon pour ede asire ki bann zanfan ki bezwen i ganny asiste. Parti semenn prosen, i pe rod sipor neseser pour donn 1000 goute Minister Ledikasyon, 1000 goute par zour pour distribye ek marmay lekol ki dan bezwen. E nou espere ki Minister Ledikasyon i ava korpere avek nou. Lo size sa 46 morso later ki parti United Seychelles i annan, manm egzekitiv sa parti, Msye Jacquelin Dugasse, in dir ki tou tranzaksyon later ki sa parti in fer avek gouvernman dan lepase ti onnet e zis. Menm sa, Msye Dugasse i dir sa size i devan lakour e pa kapab fer komanter an plis lo la. Rapor Oditer Zeneral i kler lo la, i annan 18 bout later ki nou'n transfer back, nou'n retourn back kot gouvernman. Serten pour sonm ki nou ti peye, serten pour market value, baze lo negosyasyon ki nou'n fer. E ozordi se nou pre 26, 28 kare later. Me ladan i annan plizyer bann pti, pti morso, 2, 3 met, 4 met, ki ou devret met li ansanm. So finalman, nou annan 28, me ler ou met sa bann pti bout ansanm, nou annan anviron en kenzenn morso later ki reste nou. E laplipar i annan en batiman kelkonk, nou bann biro baz ki lo la, apard de trwa ki yet pour nou konstri nou bann baz. Apre nou annan Maison du Peuple isi, menm batiman ki nou annan. E vwala, an term nou bann assets, an term bann byen later e propriyete. Tanka son valer, byensir son valer i baze lo market value sa bann later ozordi. Dirizan United Seychelles in osi koz plizyer lezot size, parmi reouvertir pei e sitiasyon pandemik COVID-19 ki in dekrir konman alarman. Sa sitiasyon ki ti arive North East Point pa ti'n dwatet zanmen arive. Ou konpran mwan? E ki protokol ti'n dwatet ganny met an plas pour anpes nou bann dimoun aze ganny enfekte. Eski zot pa krwar bann deklarasyon ki zot in fer in ed dimoun pour pa pran vaksen e ede pour nou pa ganny sa herd immunity? Ler nou ti koz lo sa vaksen Sinopharm, lafason ki ti antre dan Sesel, i pa ti byen. Se sa ki nou bezwen konpran. Nou bezwen fer keksoz dapre lalwa. E gouvernman li menm li apre in al sanze lalwa li. Ou vwar pour Sputnik 5 vini, ou vwar ki zot in fer. Zot in fer sorti dan gazet ki Minister Lasante i otorize ki Sputnik 5 i ganny servi. Koumsa ki bezwen ganny fer. Ou konpran mwan? Koumsa, e ler nou dir koumsa ki bezwen ganny fer, pa vedir nou pe dir ek dimoun pa pran vaksen. Nou, nou'n dir, mwan mon'n pran vaksen, mon'n pran toulede, enn de, Covishield. Ou konpran mwan? E la mon fer lapel ek tou dimoun pa pran vaksen. Me vaksen bezwen ganny pran de fason byen. Sef Egzekitif SBC, Bérard Dupres, i dir ki deklarasyon par dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal bomaten e deklarasyon ki Prezidan parti US in fer pandan zot konferans lapres bomaten i fo. Sa de dirizan in fer deklarasyon konmkwa desizyon pour SBC pa pas konferans lapres United Seychelles lo Paradise FM konman en desizyon board SBC e desizyon gouvernman. Sa i deklarasyon ki dirizan lopozisyon Sebastien Pillay in fer dan Lasanble Nasyonal e Prezidan parti United Seychelles, Dokter Patrick Herminie, in fer dan son konferans lapres bomaten, respektivman. I bonn fwa ki nou'n montre yer ler nou'n vot e siport bidze SBC. Me mon'n aprann la ki 10 er i pou annan en press conference United Seychelles e ki i paret i annan en desizyon ki board SBC in pran pour pa allow sa press conference pase lo FM. E mon proteste, Mr Chairman, mon proteste ki sa pe ganny fer, mon ti ava demann sa board pour zot konmsi allow sa laliberte lekspresyon, allow United Seychelles pour ganny lespas lo FM. Nou le tir sapo ek CEO SBC, Msye Bérard Dupres, e son desizyon pour ensiste lo live press conference in donn nou bokou lespwar ki nou demokrasi i pou reste vivan pour plizyer lannen. Me nou note sepandan ki a dernyen moman, board in pran en desizyon pour pa pas nou lo radyo FM. Nou vwar ki sa i dezonnet e i montre nou klerman ki o pouvwar nou annan nou en gouvernman ki pa santi li sekir e ki per Seselwa i ava konn laverite. Sef Egzekitif SBC, Bérard Dupres, in donn son reaksyon lo sa de deklarasyon kot in dir ki toulede i fo. Ni board, ni gouvernman pa'n dir zesyon SBC pour pa pas sa konferans lapres lo radyo. Sa i en desizyon pirman management SBC, pli spesifikman mwan avek Deputy CEO, ki'n fer sa desizyon baze lo diskisyon ki'n annan resaman lo sa size konsernan mannyer nou pou zer konferans lapres lo Paradise FM. E desizyon se ki nou pou evite pas konferans lapres lo Paradise FM, akoz manda orizinal Paradise FM ti larzman dan son parti manda SBC pour egey piblik, pour pas lanmizik ek lezot entertainment. So nou'n deside pour nou mentenir sa. Msye Dupres i fer resorti ki SBC in deza esey pas konferans lapres politik lo Paradise FM o komansman sa lannen, me i pa'n byen ganny akeyir par mazorite manm piblik. I dir ki desizyon ki management SBC in pran se ki Radio Sesel ki devret sa platform pour pas bann konferans lapres e ki leksepsyon i kapab ganny fer selman pour bann konferans lapres ki annan en lentere nasyonal dan kad servis piblik e non pa politik. I fer remarke ki konferans lapres United Seychelles pa'n pase lo Radio Sesel bomaten akoz a sa moman Lasanble Nasyonal ti pe pase live lo Radio Sesel. Commitment ki nou annan, ki nou'n donnen, se ki i a rekorde e nou a pas li pli tar lo Radio Sesel. Sa i en desizyon egzekitif SBC, pa board, pa gouvernman. Yer mon ti dan Lasanble Nasyonal, mon'n refute statement ki'n ganny dir ki annan lenterferans politik dan SBC. E mon le refer menm sa lanfaz ki napa lenterferans politik dan sa lenstans e dan lezot lenstans. E nou, nou pa pou aksepte konman ni en board ni en egzekitif lenterferans politik lo sa bann size. Pandan konferans lapres United Seychelles bomaten, prezidan sa parti in osi fer en lot deklarasyon konsernan SBC. United Seychelles i plis ki pare pour fer en indemnity agreement ek SBC pour protez li kont okenn ka defamasyon ki en endividi i le anmennen kont SBC an rezilta nou press conference. Msye Dupre in dir ki sa deklarasyon i enn ki pa byen. Akoz i dir pour dir mon a protez ou, baze lo sa ki mon pou dir, si byen oubyen fo. Lekspektasyon se ki ou dir sa ki laverite, ou dir sa ki byen, e se tou. E napa sa, i bezwen annan en serten understanding etik e profesyonnel, san ki nou bezwen al fer okenn lagreman. Be annou met sa lekspektasyon. Whether nou ganny sa platform, e nou demann SBC pour li enparsyel, koz laverite e dir laverite, nou ekspekte sa bann ki vin lo sa platform osi, i koz laverite e dir laverite. Senp. Direkter Egzekitif Labank Devlopman Afriken pour Sesel, Amos Cheptoo, in rann Prezidan Ramkalawan en vizit kourtwazi kot State House bomaten. Osi prezan ti Vis Prezidan Ahmed Afif, Gouverner Labank Santral Caroline Abel e Minis responsab pour Finans Naadir Hassan. Vizit Msye Amos se pour ranforsi relasyon Sesel avek Labank Devlopman Afriken, en relasyon ki'n ganny dekrir konman tre solid. I dir ki Labank Devlopman Afriken pou kontinyen donn sipor Sesel dan son bann proze, sirtou la avek sitiasyon COVID-19. I dir in ganny sans fer diskisyon ase entans avek delegasyon ki ti prezan. Pandan son sezour isi, Direkter Egzekitif sa labank i ekspekte fer plizyer vizit. I also intend to visit projects that are funded by the bank and meet the line ministries that benefit from resources and other forms of support from the bank. And I have had extensive discussions with the Minister of Finance, and I can assure you that the relationship between the bank and the country is very strong and very satisfactory. We have a clear plan to support government in its economic aspiration, especially this time when we have the challenges, the health and economic challenges brought about by the pandemic. So as you have seen during the pandemic last year, we supported government with a facility, a budget facility of $10 million, and we are working on another facility to continue supporting the government as it builds back to recover fully from the pandemic. And I'm glad to see that the recovery process is now doing very well. We have seen that the government has done very well by vaccinating over 60% of the population. Because of the pandemic, we are supporting the budget directly. We have a budget support. That was the 10 million that we had last year, and we are working on another facility of similar nature. But we have had other projects that we have funded, like the rehabilitation of the dam. We have also had a number of other small support programs in various sectors of the economy, including supporting the blue economy and small, medium-sized enterprises with capacity as well as resources. Prezidan Ramkalawan in adres en rankont enternasyonal ki enkli bann sef deta Afriken, bann lorganizasyon enternasyonal e bann lazans devlopman. Sa rankont ti sa ki nou apel virtyel. E lentansyon sa rankont se pour renouvle zefor pour lit kont bann problenm irzan ki lye avek sanzman klima dan sa moman difisil kot lemonn pe travers en pandemi. Dan son ladres, Prezidan Ramkalawan ti rekonnet lenpak pandemi COVID-19 dan plizyer domenn, me i ti dir ki problenm sanzman klima i reste touzour en menas a long term. E Prezidan ti demann tou bann partisipan pour kontinyen sa lalit san ses kont sanzman klima. I ti fer remarke ki bann pti leta zil an partikilye pe resanti sa lenpak sanzman klima. In donn legzanp logmantasyon dan nivo lanmer, lerozyon lakot, blansisaz koray e dan serten ka i menm annan disparisyon bann pti zil. I ti dir ki sanzman klima pa pou esper lafen COVID-19 pour li fer son katastrof. Alor, fodre absoliman ki sa bann problenm i ganny adrese ansanm. Komisyon pour Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal i repran son bann sesyon Lendi prosen, le 12 Avril, apartir 9 er bomaten. Pandan sa semenn, sa komisyon pou pran kontak avek bann dimoun ki ti'n ganny progranmen pour pas devan komisyon depi Zanvye ziska Mars sa lannen, kot zot pou ganny dat ki zour zot ka pou pase aprezan. E akoz restriksyon anvi pandemi COVID, pou annan limit lo lakantite dimoun ki kapab al ekout bann ka kot biro komisyon. Ti pe annan bokou leksitasyon parmi manm piblik apre ki serten kazino ek bar ti'n anonse ki zot pe ouver ozordi. Me apre sa pa'n leka. Grand Caz i enn bann kazino ki ti'n fini pibliy son dat louvertir pour ozordi, me ki apre in fer sorti en lot lanons konmkwa zot pa pe reouver. Zofisye relasyon piblik pour sa kazino, Sharma Amesbury, i dir ki sa lanons ti en fot e ki aprezan zot pe esper permisyon lasante pour ouver. Sa ti en pti fot lo nou par. So, yer, nou ti annan vizit, lenspeksyon from Lasante. E mon krwar ki i ti telman byen pase sa lenspeksyon ki nou'n en pe eksite, nou'n anvi ouver, nou'n fer sa pti fot, me selman nou'n fini tir sa post, nou'n apologize avek nou bann kliyan pour fer zot konnen ki, sorry, nou pa ankor ganny lotorizasyon, e ziska ler nou ganny lotorizasyon, nou pa pou kapab ouver. Mon presume ki zot pou anvoy nou swa en let oubyen en email pour konfirm ek nou ki nou kapab reouver. Depi lannen pase, nou ti'n deza met sa bann mezir an plas. Nou'n fek enstal en nouvo sistenm kot laport ki digital thermometer. So, konman en kliyan i antre, i pou pas lo bor sa masin, i pou scan, si son tanperatir i pli o ki 37.5, i pa pou ganny drwa antre andan. E nou annan en menm sistenm pour nou staff osi tou, pour asire ki nou staff ki pe vin travay, i osi pe swiv tou bann lord. So, tou bann gidans ki ti'n fini ganny met an plas from lannen pase, nou'n zis extend en pe plis lo la. E SBC ti'n osi aprann ki serten lezot kazino ek bar ti'n osi anonse ki zot pe reouver ozordi, me apre pa'n fer li. Serten ki pa'n oule koz devan kamera i dir ki zot ti'n ganny permisyon pour ouver, me apre zot in ganny enformen pour pa fer li pour lemoman. SBC ti kontakte Minister Lasante pour ganny en pe leklersisman lo sa size, me zot dir ki zot pou adres sa size pandan konferans lapres demen. E de lot kote, i annan bann letablisman tel ki Le Duc de Praslin, ki depi tar lannen pase i ouver, ki'n dir ki zot fer plizyer aktivite detant, tel ki happy hour, akoz bann kliyan, sirtou Izraelyen, i demann bokou bann kalite lanmizman ki deroul dan restoran e osi otour bar. E ki la, avek pei ki'n reouver e plis viziter pe vin Sesel, direkter Le Duc de Praslin i dir ki zot pe ganny ankor bokou plis sa bann demann avek zot kliyan. Msye Robert Payet i dir ki son bann aktivite i osi atir bokou Seselwa e ki toultan zot fer sir ki zot pe swiv bann gidans Minister Lasante. I normal ki nou ti vreman annan en bon booking Seselwa, kantite booking Seselwa weekend, e nou ti deza annan en bon pe touris. E byensir, nou parey mon dir, nou en lotel ki ofer serten aktivite, san touris pa pou vin kot nou. E nou fer nou aktivite parey nou ti abitye fer lannen pase. E nou annan, obviously, Seselwa ki menm pa reste lotel, nou annan enfrastriktir restoran, zot book nou restoran. So zot book nou restoran pour vin pour pran en drink, pour pran en manze, e dan norm lasante ankor, parey nou dir, tou keksoz i ganny fer dan en norm. Nou envit lasante, lapolis i pase dan bann letan, lasante i pase fer bann spot check dan letan. E zanmen nou landrwa i deza ankonbre. Toultan nou landrwa i reste, i annan dimoun, me selman toultan i reste sa distans. Nou annan latab ki, parey sa weekend la, nou ti still annan latab, ti ase busy, me selman nou still annan latab ki ti ankor lib, ki dimoun still ti kapab asize. E tou dimoun, e landrwa i gran. Nou license i permet nou bar pour ouver ziska ler nou le. Nou bar i run dan lotel anytime. Nou napa en license bar parey en bar on its own. Nou en lotel nou. Ou bezwen provide ou kliyan lotel sa servis ziska ler li i deside leve lo son latab pour al dan son lasanm. So, obviously, apre, i annan sa curfew, parey nou dir. Apre curfew, nou pa pou otoriz dimoun an deor curfew pour antre dan nou lotel si i pa en kliyan. Me selman si in book son latab avan curfew, ler in vin manze, mon pa la pour mon vin parey son, pa dir son papa pour dir li, be, in ler pour al dormi se ou. Sak dimoun i gran, sak dimoun i pran son responsabilite. E sa ki mon kontan, ki mon'n remarke, tou dimoun ki vin isi, avan 11 er, par egzanp, la dernyen fwa 11 er, tou dimoun, ou ale 10 er edmi, i pran son semen, i al se li. Eksepte i reste nou bann kliyan lotel ki la, zot enjoy ankor en pti git, apre zot al dormi. So, si mon war keksoz pe all overboard ki mon krwar i kapab kas serten lalwa, definitivman nou pa pou fer li. Lo size lakantite ka COVID-19 ki'n rikorde, 24 nouvo ka in rikorde depi dernyen mizazour ki ti donnen yer le 6 Avril. Antretan, 24 lezot dimoun ki ti'n enfekte in geri e in ganny large. Ansyen Prezidan Danny Faure in partaz enn son portre maryaz avek SBC. Msye Faure ki fek marye avek Shermine Rudy Bastienne. Zot ti marye wikenn pase aletranze dan en seremoni prive. Msye Faure pa'n oule spesifye ki pei. Bokou dimoun pandan wikenn ti pe koz lo sa maryaz lo rezo sosyal sirtou. Msye Faure i dir ki li ek son madanm zot tre zwaye. Mersi pour ou ki'n swiv bilten, pas en sware agreab.